kiag os, nej saib os, tus ntas no yog tus nrau heev na. Nrau kiag ub, tais kiag thiab ub. Tais kiag, yeej ob tug ntawd na, tus ua tag kuv paib tsis laib. Tus liab no ej tiag tiag ces. Nrau dab nom txos tus. Tus daj no tsis tau zoo siab thiab, rov qab tso dua npaj ob. Nrau kiag. Xwb ces, qhov khiav xwb ces. Nej tsis tau nkag koom haum, nyuam qhuav yuav laib tus no. Tus nyuj no ej tiag tiag lawm ces leej twg nyiam tuaj xyuas. Nrau kiag na, saib lawm. Tso kiag no ntawd na, tus sab nrad yog Txhiaj Zeb Kwm tus, nim no yog Soob Tsheej Hawj tus na. Tso pob tw nws tseem khiav thiab ces. Xyov qhov quav mus thiab. No yog yuav cas los no. Tsis nrau thiab. Nyuj dub mas nws zoo ntawd thiab yog nyuj loj thiab os. Nyiaj Hawj Yaj tus thiab Ntsuab Nus Lauj tus na. Niag pem no muaj tsis maim, niag pem no pos kam thiab. Tej pos me nyuam nyuj me nyuam nyuj tsis ces teb nqa hlo no ho yog ho. Liab no tsis maim. Yog niag pem no mas muaj ntsis mluas rawv ntag, tej tso ces nrau ntag. Nrau kiag, nrau kiag, yog tod diag. Rau koj tus, kab koj tus nrau yog tus nrad. Nco na, npaj siab saib kawg tiam sis mas tsis tau zoo siab thiab ces tso rau zaum ob thiab na. Nrau kiag, nrau kiag, ej no nrau xwb xwb, nyuj ej na. Ntawd mas tseem sab, yog niag no pob tw, yus thiaj pab pliag lawv tseem ua raug yus, tsis daws hlua, tsis daws hlua, tsis daws kauj ntswm, twb tsis daws hlua, tus dub tais kiag. Twb tsis daws leb hlua, cia li tsum. Tus daj tus no yeej kiag. Nrau kiag na. Ntxoov Huas tus thiab Vaj Khwb tus. Tso kiag no ntawd na. Tus twg yog ev twg. Vaj Khwb Lauj tus. Os yog neb muab nyuj ua diam neb, neb sab ntag. Tus sab pem no yog Ntxoov Huas Lauj tus na. Ib yam rau puag nrad. Nyob Vaj Khwb no cas pheej tsis nrau kiag, nyob tim Maj Loos tim mas cov muab ev, nyob tim Mais tim mas cov muab ev ntau dhau. Yog Vaj Khwb niag nyob tim lawv muab nrau muaj ceem no. Tau nrau muaj ceem dhau. Tus niag dim ne, ib num tso niag. Tso kiag, tso kiag. Tus lub neb xwb ces tso. tsob lwm khuab. Tus dub no tus txaij no tsis kam nrau, tsam dai them, tsam dai them. Yuav tso Sub Ntxawg tus. Npaj siab saib na, tso kiag kub txuas ntxiv lawm thiab ntag. Xyov kub thib tsawg lawm tsis nco qab kiag ub. Yog cab los mus los. Cab tsev, tso tus txhob txhob nrad, tus txhob txhob neb caum caum no na. Tso kiag Txawj Ntsais Lauj tus nrau, Ntxoov Huas Lauj tus na, tso kiag no. Muab tus pem no tso, pem no khiav, mas tso dhau ne. Hais tias tso nyuj mas tso no thiaj yog tso nyuj. Kiag, kuv kiag, tej rhais nkaus ub yug. Tsis tau ntshai, tsis tau ntshai. Nrau ib ntxees rau sawv los nrau lawm, liam moj tiag tiag no, siab los, siab los tiag tiag. Ntshe kub thiab nkag qab plab mas yav tseem sawv los nrau dua. Nrau ib ntxees lawm yeej tsis tau, nrau ib ntxees tej yeej tsis tau ntshai. Los ze tiag tiag. Neb puas laib qhov ntog yog? Neb puas laib qhov ntog? Laib os, kuv thaij laib koj. Ntsia nrad yog nws puas pom. Thaij laib na. Ntsia nrad yog nws puas pom. Yog tus no mas tsis tau tsis raug na, yog teb raug kiag hauv nws yeej ntshai. Yog niag xiav no, yog niag xiav no, niag kub tav tav no yog raug mas teg ploj ntawd. Yog niag xiav no mas lawv nrau tsis raug nws mas tsis tais os niag xiav no. Laiv no nqaij nyuj. Nyob cov rab kub tav no teg ploj plab. Liam moj tiag tiag. Rab kub tav no teb rab plab ces tshab plaws tod. Ua li tshiab tso nyuj sib nraus ces tso nyuj tas mam ua nqaij thiaj li. Tsam li teb lawv no nqaij nyuj ntxuag. Txhob nti yawg. Txhob nti yawg. Av kom deb. Koj mam hav kom thiaj li. Ib teg ntawd tsis nrov nplij no ntag. Dai ntshev ntag os. Ib teg no ces kub hluv zog kub ntev nplij pem ces. Yog niag xiav no niam muaj tiag. Nyuj zoo no tsis tau muaj cov nrau raug kom sab tsis tau khiav. Ua yog nqe ib teg hov los. Kub ntas ua nqe ib teg sov saud. Tus nrau raug tus txho no ib zaug ib teg ntag na. Tus dub nrau raug tus xiav no ib teg, nqe ib nyuag tes me me thiab ntag. Cov kwm khiav ntawm koj yawg, niag no tso daj. Niag no tso daj, zog kiag. Lawv tias cov kas maj kas no mas tsis muaj kiag hais. Koj hais kas maj kas khiav ces nyuj los ces koj tau cas. Yus khiav thiab yus kav no. Nws khiav nws khiav yus khiav yus kav no. Txawj rawv thiab ho ntawd. Twb nqe ib teg saud twb quaj quaj. Lo lo ntshav ntag. Lo lo ntshav, koj ntsia tes ua tag na sab tsawv na, ces rab tod twb lo lo ntshav. Txawj Ntsais tus no tawv tas zog na, yeej tsis lam ntshai tej tus na, tsis tau lam ntshai yooj yim na. Twb nyuj kheej kheej li os, txawj tsheej li. Ub yug, sab yuav raug tag. Tshiab tiag tiag lawm ces yog lawm. Lawv txiv nyuj cas lawv muaj niag xiav mus rau no ne. Tab sis mas nws yeej liam muaj hab, koj tsis tso tsis muaj tus tso hab yog. Tsum pob tsa tom neb ntag, qab ntog dua ces sab, nyob sab tod tuaj mas. Ub, tsis tau tais thiab. Tais kiag lawm, caum, caum tom ub. Nws twb tias mus rau tod ces tau kev tawm no. Kub tsawg. Khub tib tsawg tsis nco qab, ntau khub ntau. Yog uas Nom Vaj Lauj tus thiab Vaj Hwm Lauj tus na. Khub cov caw teb qhov muag pem kiag ces cuag npis nraub tam sim no lawm ntag. Vaj Hwm tus ntawd ua tau. Koj tawv diam koj sim ua yawg Mos Lwj no zoj. Koj tawv diam na, koj sim ua lub ko tag. Mos Lwj, yawg Mos Lwj mas Vaj Tsuas xyuas koj zoj. Mos Lwj tsis nrau, Mos Lwj nrau Mos Lwj. Yuav khiav no. Hais tiag tiag. Mos Lwj tuaj xwb qhov muag twb qi tas. Ntev rau kub loj rau. Mos Lwj tsheb neeg ua, Mos Lwj. Yuav khiav. Vaj Hwm Lauj tus Mos Lwj. Ob nim ob yawg. Nruav tas. Yog nrad nti rau. Yuav mag nqa pem nrov, maj ib no zaj tus na. Zaj tus, tus ntawd twb txav teg nqa kiag pem nrov. Pem mas nws npav caum tus pem no yom. Tus txoj yig yig thiab ntag no. Tos lub tod no dhau nkaus hais na. Nrau kiag. Ua nws nrau kiag. Nrau kiag. Txhob nti, kuv xim tas npaum ntuj no. Txhob nti, txhob nti, txhob nti. Nyias xam nyias xwb. Cov yawg, yawg, zam kev, nej txhob nti. Yawg, nej txhob nti wb. Vaj Hwm tus no tsis nrau, Vaj Hwm tus no nrau nrau muaj ceem tshaj os. Yog tus no yog nrau, yog cov tiv ntev thiab nrau mas. Tso kiag, tso kiag. Tso rau npaj thiab ob yawg. Zoo siab los? Zoo siab. Zoo siab ces tsum li neb. Yuav li. Ua. Thooj kwv, peb roob kos li. Tau muab nws tso puag nrad yus nyob yus ib qho kav. Laj tsuav niam txiv tsa sawv daws na, hnub no kuv coj nej sib nraus dua na. Khub no yog khub thib plaub lawm na. Tus no yog Yaj Toog Lauj, tus sab ntawm no yog Roob Pom Lauj tus na. Tso kiag li no lawm seb puas nrau na, seb puas nrau li cas rau peb sawv daws tau saib na. Koj taum koj YouTube, koj hais tias lawv taum lub no thaij nyuj sib nraus no mas lawv thiaj li tuaj. Tias koj taum thaij ub thaij no koj cia muab thaij nyuj sib nraus muab txiav thiab. Peb nyob ntawm koj dab, koj dab twm deg dab tsi koj dab los hauv ces lawv cas txiav laib. Koj dab seb koj dab twm deg dab tsi na. Txiav li no ntag, ob nyuj dub thiab pom tsis tshua kav. Txhob nti. Tso kiag no na, peb nyob deb tsawv thiab, txawm li cas los peb lam saib na, kwv tij na. Yog no pheej nti kuv ne. Txhob nti. Koj nyias txhob nti, txhob nti. Ib teg, rau ib teg me na. Qis zog xwb. Pob ntseg tu sav yog ntawd na. Pem no yog, pem no yog. Rau kiag, rau kiag. Ub no mas sib phim tas tas. Nqa kiag, nqa kiag kub. Txawm tiag tiag. Nqa kiag. Ua yog, ua yog, ua yog. Tsav tsheb ua nws. Yog tib rau ib kub yog tseem qeeb siab nqa kiag. Mas ib kub lawm tiam sis mas tsis zeem kiag na. Puas kub ceem. Ntsia. Xob kiag na, tus no hlob Vam Kub nws thiaj los ces sab tod yog txiv ntxawm Vaj tus na. Xob kiag no na. Lub no mas qhov tsis nrau tsis muaj kiag na. Lom zem heev ntawd na. Kub tim dau yom. Tos hlob Vaj Khwb tus nrau tsis raug los npaum ntawd. Kub tim dau. Kub tim, kub tim. Tsis laib. Kiag no, nrau kiag, nrau kiag. Dai ntawd ces tsis dim li. Cuag tsav tsheb xwb. Cuag tsav tsheb xwb. Yuav tub ntxim mas. Tsis yooj yim. Kiag, kiag, tsam ib ntsis raug yog tom qhov muag, tej qhov muag pais kiag.